I reira pea au e mātakitaki ana i te, i nā tohuna e whakairo ana i te kupu. Ka ako ahau me pēhea rā te whakairo i te kupu tito nā te mea he rerekē mai te kupu kōrero. Nō reira, ā, ka whai haere ahau i nā whakairo kupu tana a Māmā, a Te Rangipuke rāua ko Tīkina me Tāwhiri rāua ko Kā, ka whakaaro koinei pea ka tīmata au ki te tito. He mahi e rahi o mātou pākeke kua mate, ko tō mātou pāpā, ko te koroua o nā tamariki nei a Tiri, koiraka te tangata kaha ki te manaaki i a Te Karu. Ka kī mai ki a mātou i mua i tēnā whakataetae, he aha tana kupu? Good luck is not good enough. So kaua e haramai konei te moumou i o mātou tāima. Mātakitaki mai te Matatuhi i tēnei raumati.